My people, correct, correct people. Hey, hey, e don happen again o. Another new one don still come out again o. Nothing wey we Aproko no go see for social media. Anything wey we see for social media, we must talk am. Una know say we be Aproko. Aproko manager dey talk everything wey the eye see for social media. Yes, so my people, welcome back again, my correct, correct people. I greet una according to una time. Yes, so my people, we don still bring another update again o for una table. Hey, hey, e get wetin Mabel talk. The thing shock me o. Hey, hey, now I talk say no, no, no. Only my ear no go hear am o. If una think say na prank, na una sabi. If una wan come attack me for the comment box, na una sabi. We wey be blogger, we dey talk wetin our eye see for social media. Hey, this one, e pass my ear. My people, no be small thing o. Valerie dey do prank. Wetin come out for Mabel mouth? Hey, hey, my people, this one, e shock us o. E shock me o. E shock many people. Now say I must bring am come put for una table. Yes, e make una listen to am. Oya, make we listen to this talk. Is calling her enemy outside there. You know, all this trouble that is happening, they are just trying to destroy her. Even if it's the strength of your mother, I come against it and I reject it. I rebuke every yoke that wants to destroy you for something you know nothing about. Yes, I destroy it. Then Repeat it again. No, you can't go now. There's something that is calling you outside there. No, something is calling her enemy outside there. You know, all this trouble that is happening, they are just trying to destroy her. Even if it's the strength of your mother, I come against it and I reject it. I rebuke every yoke that wants to destroy you for something you know nothing about. Hey, my people. Hey, hey, hey. Mabel say, even though say na Bendita wake up for grave, Bendita dey call Valerie, say, "My pikin, come, come, comot for that house." She say, "La, la," she no go gree. She say she ban every spirit of Bendita. Hey, my people. I no shock una, my correct, correct people. How una see this matter? Mabel na im talk am say, even though say na the spirit of her late mother dey call her, make she comot for the house. She say she no go gree, la, la. She say she ban and destroy the spirit of Bendita. Hey, Bendita, wake up, wake up, wake up, wake up for sleep. Because she talk say e get the dream wey she dream. My people, this one not too much. This one no get as e be, my people. Another man pikin o, na im total stranger dey fight for. Another man pikin, na im total stranger dey fight put so. Hey, my people, person wey dey fight for pikin so, you no relate in any way. You no relate to this woman at all. No father side, no mother side. Na friendship o, una even quarrel. More than 5 years, una no talk. That woman sick. She sick with pains before she died, without no one call for Mabel. Ah, Mabel say even though say Bendita come out for grave, she no go release her pikin. My people, my correct, correct people, I leave this matter for now. Make una put una comment. Thank you for watching. See you again on my next broadcast.